Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica, drodzy słuchacze Radia Maryja i telewizji Trwam. Witamy na cotygodniowej modlitwie Anioł Pański pod przewodnictwem Ojca Świętego Franciszka na placu Świętego Piotra. Wszystkich Was bardzo serdecznie wita Ojciec Marian. Dziś 18. niedziela w ciągu roku, a zarazem pierwsza niedziela sierpnia, miesiąca trzeźwości. Jak przed wiekami Bóg karmił Izraelitów manną, by nie ustali w drodze do ziemi obiecanej, tak i nas Pan Jezus posila chlebem eucharystycznym, który daje nam siły w dążeniu do nieba. Drodzy słuchacze Radia Maryja, widzowie telewizji Trwam, w oknie apartamentu papieskiego ukazał się Ojciec Święty Franciszek. Wsłuchajmy się w jego słowa, tak jak i pielgrzymi zgromadzeni na placu Świętego Piotra. Cari fratelli e sorelle. Drodzy bracia i siostry, dzień dobry. Il Vangelo di questa domenica Ewangelia tej niedzieli, dzisiejszej niedzieli, przedstawia nam cud rozmnożenia chlebów. Ta scena rozgrywa się na pustkowiu. Na pustkowiu, gdzie Jezus schronił się wraz ze swoimi uczniami. Ale przychodzą do Niego ludzie, aby Go słuchać i doznać uzdrowienia. Istotnie Jego słowa i czyny uzdrawiają i dają nadzieję. O zachodzie słońca tłumy wciąż tam były, a uczniowie, ludzie praktyczni, zachęcali Jezusa, aby odprawił te tłumy, żeby mogli pójść i zdobyć pożywienie. Ale Jezus odpowiada, wydajcie im jeść. Wyobraźmy sobie twarze uczniów. Jezus bardzo dobrze wiedział, co miał zamiar uczynić, ale chciał zmienić ich nastawienie, aby nie mówili, niech sobie poradzą, ale co daje nam opatrzność, abyśmy się z nimi mogli podzielić, abyśmy się z nimi podzielili. Jezus chce nauczyć ich drugiej postawy. Pierwsza propozycja to jest propozycja ludzi praktycznych. Niech idą, niech sobie radzą. Natomiast Jezus myśli o nich. Myśli w inny sposób. Poprzez tę sytuację Jezus chce wychować swoich przyjaciół dnia wczorajszego i dzisiejszego. Chce wychować do logiki Boga. Jaka jest logika Boga? Logika brania odpowiedzialności za drugiego. To jest logika nie umywania rąk, nie patrzenia w inną stronę, nie przechodzenia obok. Radzenie sobie jakoś nie wchodzi w tak zwany słownik chrześcijanina. Zaledwie 1 z 12 mówi realistycznie, nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. On rzekł, Jezus rzekł, przynieście mi je tutaj. Wziął ten pokarm w swoje ręce, wzniósł oczy ku niebu, odmówił błogosławieństwo i zaczął łamać i dawać w porcje uczniom do rozdawania. A te chleby i ryby nie wyczerpywały się. Wystarczyły i pozostał nadmiar dla tysięcy ludzi. Poprzez ten gest Jezus objawia swoją moc. Jednak nie w sposób spektakularny, ale jako znak miłości, jako znak hojności Boga Ojca wobec Jego znużonych i potrzebujących dzieci. Jest On zanurzony w życiu swojego ludu. Jezus jest zanurzony i rozumie znużenie i ograniczenia, ale nie pozwala, by ktokolwiek się zgubił lub żeby go zabrakło. Karmi swoim słowem i daje obfity pokarm, by się utrzymać. W tej ewangelicznej relacji oczywiście jest odniesienie do Eucharystii, zwłaszcza tam, gdzie opisuje błogosławieństwo, łamanie chleba, przekazanie go uczniom, rozdawanie ludziom.
Va notato come sia stretto Należy il legame zauważyć, jak tra il jest pane ścisły, jak eucaristico, ścisły jest nutrimento per la vita związek eterna, pomiędzy e il pane chlebem quotidiano eucharystycznym, necessario per la pokarmem vita na życie terrena. wieczne, a chlebem powszednim. Prima di offrire se stesso al Chlebem Padre powszednim koniecznym come do pane di życia salvezza, ziemskiego. Gesù Jezus, si zanim cura del ofiarował cibo per samego coloro che siebie lo jako seguono chleb zbawienia, e che, pur troszczy di się stare o con pokarm lui, dla tych, którzy hanno idą za Nim, dimenticato a di którzy, fare aby być z Nim, provviste. zapomnieli wziąć zapasy. A volte si contrappone spirito Czasami e materia, ma in przeciwstawia się realtà lo sobie ducha i spiritualismo come il materię, materialismo ale w istocie spirytualizm, strano podobnie jak i alla materializm, Bibbia. są obce non è un Biblii. linguaggio della Bibbia. To nie jest język Biblii. La compassione, la Współczucie, tenerezza di Gesù ha mostrato troska nei Jezusa confronti della folle non è wobec tłumów sentimentalismo, to nie jest ma la sentymentalizm, manifestazione concreta dell'amore ale to jest che si fa konkretny carico wyraz delle miłości, necessità delle persone. wyjścia E naprzeciw noi siamo potrzebom chiamati ludzi. ad accostarci Jezus alla mensa eucaristica con questi stessi nieustannie atteggiamenti nas di Gesù. zaprasza. Compassione dei Jesteśmy wezwani, bisogni aby altrui. przystępować do stołu Questa eucharystycznego z parola tym che samymi si ripete postawami, nel Vangelo quando co Gesù Jezus vede un ze problema, współczuciem una mówi dla malattia, osób o questa potrzebujących, gente senza cibo, innych. ne ebbe Jezus zachęca nas do compassione. ufności w opatrznościową miłość Ojca i odważnym dzieleniem się. Compassione non è un sentimento puramente materiale. La vera compassione è Co więcej, patire con, prendere su di trzeba noi i wziąć dolori altrui. odpowiedzialność za bóle innych. Forse ci farà bene oggi domandarci, Może warto Io by o dzisiaj zapytać compassione się, dzisiaj nas samych, czy ja mam quando współczucie, leggo le notizie wobec delle innych. guerre, delle fame, Kiedy delle pandemie, słyszę o tante wiadomościach, cose, o wojnach, o compassione di quella gente, ludziach cierpiących, Io o epidemiach, compassione czy ja mam della współczucie gente dla ludzi vicina a me, cierpiących, którzy się sono znajdują capace wobec di mnie? patire con loro, Czy ja jestem w stanie współczuć się, wzruszyć losem tych che si ludzi? arrangino. Czy ja Non przechodzę dimenticare obok? questa Nie możemy parola zamykać się na compassione, che è fiducia słowo nell'amore provvidente del Padre współczucia. e significa coraggiosa I trzeba być condivisione. odważnym w dzieleniu się. Maria Santissima Niech ci aiuti a Najświętsza percorrere Maryja il cammino pomoże che il nam Signore kroczyć ci drogą, indica którą nel Pan Vangelo di wskazuje oggi. nam w dzisiejszej È il Ewangelii. percorso della fraternità, Jest to droga che è braterstwa, essenziale per droga, affrontare która jest niezbędna, by stawić czoła ubóstwu i cierpieniu tego specialmente in świata, questo momento grave, a która che wyprowadza si nas proietta poza oltre il mondo sam stesso, świat, perché è un ponieważ cammino jest to droga, che inizia da która Dio zaczyna się od Boga e a Dio ritorna. i powraca do Boga i ciągle wraca do Boga. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Ave Świętego. Maria, grazia plena, Dominus tecum, Zdrowaś benedicta Maryjo, tui łaski mulieribus pełna, et Pan z benedictus Tobą, fructus ventris błogosławionaś tui, Ty Iesus. między niewiastami. Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Ave słowa Maria, gracia Twego. plena, Dominus tecum, Zdrowaś Maryjo, łaski benedicta tui pełna, Pan mulieribus z et Tobą. benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum Słowo est. stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Módl Sancta się za Dei nami, Deus. Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Gratiam Tua, in questo Łaskę Domine, Twoją mentibus prosimy Cię, nostris Panie, racz infunde. wylać serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis. Módlmy się za zmarłych. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, o światłość wieku i stań w świecie. Nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
benedicat vos, Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Amen. Cari fratelli e Drodzy sorelle, bracia i siostry, penso al popolo di Nicaragua myślę o narodzie che soffre nikaragujskim, per l'attentato alla cattedrale di który Managua. cierpi ze względu na atak na katedrę w stolicy Nikaragui, a zwłaszcza wobec tej strasznego ataku na największy skarb tej świątyni. Cari fratelli nicaragoense, vi Moi sono drodzy vicino bracia e prego nikaragujczycy, per voi. jestem bardzo blisko was i modlę się za was. Da ieri e fino alla mezzanotte di oggi Od ricorre wczoraj il do perdono di północy Assisi, w dniu dzisiejszym obchodzony il jest dono odpór spirituale pod che San Francesco Trankuli. ottenne da Dio per To intercessione jest della Vergine Maria. To jest dar tratta di odzyskany un'indulgenza przez plenaria świętego che si può Franciszka, ricevere odpór zupełny, accostandosi ai sacramenti czyli della darowanie kary confessione doczesnej e za popełnione dell'Eucaristia, i odpuszczone w visitando sakramencie una pokuty chiesa grzechy. parrocchiale o francescana, recitando il Możemy Credo, il ten Padre Nostro dar, e pregando ten per il odpust Papa le uzyskać, sue intenzioni. spełniając L'indulgenza può warunki essere anche następujące. destinata a una persona Pobożnie defunta. nawiedzić Kościół, odmówić modlitwę, Com'è przystąpić importante do rimettere al centro spowiedzi świętej, sempre il pomodlić się perdono według di Dio, intencji Ojca Świętego, przyjąć che komunię genera świętą paradiso in noi i e intorno a wykluczyć noi. przywiązanie do Questo perdono che jakiegokolwiek viene grzechu. dal cuore di Dio che è Możemy ten odpust misericordioso. ofiarować, ten odpust w intencji osoby Saluto con zmarłej. affetto voi, qui Warto presenti, więc korzystać romani, z tego daru Bożego miłosierdzia, skarbca Bożego vedo gli alpini miłosierdzia. Falosco lì, li saluto. Pozdrawiam serdecznie wszystkich tutaj obecnych Rzymian, jak i pielgrzymów. Anche Widzę tante tutaj wiele brasiliani lì grup, con le bandiere. między innymi Saluto przybyłych z tutti. Brazylii, a także Quelli wielu z devoti gór, dell'Immacolata pure. także sempre, tych przybyłych z ruchów poświęconych E Niepokalanej. allargando il pensiero Pragnę moją tutti myślą quanti sono objąć, collegati, rozciągnąć auguro moją myśl che do tych, in questo którzy są periodo z nami molti połączeni possano vivere w różny qualche sposób. giorno di riposo e di Życzę, aby w contatto tym con la czasie natura, wielu z Was mogło, cui przynajmniej ricaricare przez anche kilka la dni, dimensione spirituale. wypoczynku i kontaktu z naturą Nello stesso odpocząć, tempo, przy tym auspico nie che zapominając con l'impegno o convergente wymiarze di tutti i duchowym responsabili politici Waszego życia. I w tym samym czasie pragnę przypomnieć wszystkim odpowiedzialnym politykom i ekonomistom, aby zadbali, aby zatroszczyli się o pracę, bowiem bez pracy rodzina i społeczność nie mogą się rozwijać i podążać do przodu. Módlmy się o to. Bez tego wysiłku po pandemii, bez pracy nie można się rozwijać. Potrzebny jest solidaryzm wzajemny. Życzę wszystkim dobrej niedzieli. Proszę Was, nie zapominajcie modlić się za mnie. Smacznego. Do zobaczenia. Drodzy słuchacze Radia Maria, drodzy widzowie telewizji Trwam, tymi pozdrowieniami, tymi słowami Ojca Świętego z placu Świętego Piotra pragniemy zakończyć dzisiejszą naszą transmisję i modlitwę Ojca Świętego, rozważania na Anioł Pański. Dziękuję wszystkim, życzę błogosławionej niedzieli. Żegna się z Państwem Ojciec Marian Sojka, Redemptorysta. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.